Tere hommikut! Tere! No näed, nii kergelt tuligi see tere. Rõõm on siin. Sellist juhtide meeskonda ma ei ole kunagi varem näinud. Ma olen küll esinud juhtimiskonverentsil, finantskonverentsil, aga noh, ikkagi kõikide juhtide juhid on ju täna siin. Teate, mul ei ole kunagi ka olnud sellist võimalust, nüüd ma saan selle ära kasutada. Alustada konverentsid tagurpidi. Teate, teeme kõigepealt ühe suure aplausi nende PISA tulemuste peale. Te olete tõesti selle ära teenud. See on tegelikult teie töö, olge mausad. Nii et aitäh teile! Sest kes teid kiidab, on ju? Õpetajaid kiidetakse, kõik kiidetakse. Kes kiidab siin kooli juhte? Lasteaedade juhte? Te olete tegelikult selle töö taga. Aga täna me oleme siia kogunenud väga huvitavale konverentsile. Ja selle konverentsi pealkiri juba ütleb maailma parimaks haridusjuhiks. Meie tänane konverents on tegelikult pühendunud siis sellele, et mõista korra või mõtestada korra, mis on kompetentsi mudelid, milleks neid vaja on. Täna meiega on ka Eesti parim juht, kes räägib oma kogemusest ja kogemuslugudest, kuidas kasutada kompetentsimudeleid. Ja lisaks on tegelikult täna selline mõnus päev, kus saab ise ka katsetada. Sellepärast, et tänane peale pausi on niisugune mõnus võimalus koos jagada mõtteid sellest, mida selle kompetentsimudeliga saab ise peale hakata. Minu jaoks see üritus on väga oluline. Sellepärast, et kui ma mõtlen nagu üldse juhtimist, ja ma olen olnud juht tänaseks 24 aastat, siis tegelikult minu esimene kokkupuude juhtimisega sai alguse teist. Mitte küll kahjuks siin Pärnus, aga samamoodi koolis. Sest tegelikult olgem ausad, kuidas näeb üks laps õpilane oma esimest juhti ja kas tal tekib üldse selle osas mingigi innustus saada siis peaministriks või presidendiks. See tekib ju teist tegelikult. Teist, kes te juhite tegelikult neid koole, lasteaedu. Kõigil ei ole kodus teisi juhte. Nii et see, kui head te olete, ja ma usun, et me tegelikult ju kõik tahame olla kõige paremad, see on tegelikult meie võti tulevikku. Aga tänane konverents saab olema ääretult huvitav. Teil on konverentsi materjalid. Kõigil on olemas selline? On. Need materjalid tegelikult ja ka tänased ettekanded te leiate hiljem Innove ja Haridusministeeriumi lehekülgedelt. Te saatakse link, kus kohast te täpselt saate need kätte. Samas see materjal, mis on siin kausta vahel, on tegelikult juba kohe alguses peale töömaterjal teie jaoks. Siin on hea võimalus kohe kirjutada oma mõtteid üles peale igat ettekannet. Siin on võimalus teha märkmeid nende kompetentside juurde, nii et kasutage seda. Teine oluline praktiline teadaanne mul on teile siia algusesse. On see, et meil on sellel konverentsil kasutuses konverentsi app, üheks app. Või seal üleval väljas. Ma loodan, et te saite alla tõmmata selle rakenduse. Kes sai tõmmata? No. Julgemalt. Kes ei saanud, siis mul on palve, kellel on nutiseade kaasas. Muidu ma ütleks teile, et lülitage välja, aga täna on palve, pange hääletule. Ja otsige see nutiseadmes siis üles sellest Apple Play's või siis selles, mis siin on, need kohad, kus te saate rakendusi alla tõmmata, otsige üles sõna WorkSap ja palun laadige see alla. See on eriti oluline päeva teises pooles, aga ma väga palun, et kui on võimalik, teha seda ka kohe. Meil on hiljem kindlasti oluline, et igas lautkonnas vähemalt üks on. Kas olete leidnud, kui on kellegil abi vaja,
siis palun andke jääga märku, meil on tegelikult väga head abilised olemas, kes on koheselt nõus tulema teie juurde ja aitama seda teha. App alla laadides tuleks tegelikult määrata kasutaja, oma nimi, parool ja te olete sees, sealt küsitakse, et kohe teie selle konkreetse konverentsi ideed, selleks ideeks on Pärnu ilma täpi tähtedeta, ehk Pärnu. Ja te saabute sinna keskkonda sisse. Kes on sinna juba jõudnud? Siis teile vaatab vastuselt kohe kaks huvitavat küsimust. Annan teile hetke aega, antke kohe märku, kui on abi vaja, aga ja, siit juba me väga kaua sellele aega siin alguses ei pane. On olemas kõik sisse logitud, kasutaja tehtud, tasub teha. Keegi võib täitsa kasutada oma isikliku meili, võib kasutada sotsiaalmeediakontot, saab erineval moel sisse logida rakendusse. Nii, annan hetke veel aega. Ja, kaks küsimust. Kaks küsimust. Esimene küsimus. Milles või millise kompetentsi osas te tunnete ennast täna juba kindlalt? Kindlasti on meil kõigil oma tugevus juba täna. Ütelge, milles te tunnete juba täna ennast kindlalt? Ja teine küsimus, mis on ääretult oluline, mille kohta te tahaksite täna rohkem kuulda? Nii, seal on need mõle... Võite valida mitu ka, ei pea ühte vastust vastama, võite valida mitu vastust, pange ilusasti sinna kirja, et tahate kahe kohta kuulda või tunnete ennast kindlalt juba kõigis, et te täna olete lihtsalt sõpradega kohtumas, ka see on täitsa võimalik. Pange julgelt kirja. Nii, aga võib-olla palun esimese küsimuse vastused, kui me saame kohe ekraanile. Oh, nii, ja mis see meile ütleb? Need, kes on nüüd vastanud, kõik tunnevad ennast juba päris kindlalt meeskonna juhtimises. See on super. See on tegelikult super, sest see on ju kõige olulisem siit. See meeskond, kes meil on, ilma selleta me tulemust ei tee, kõik ülejäänud tunduvad olema võrdlemisi võrdsed, natukene võib-olla nõrgem tulemuspõhine juhtimine, aga see on ka mõistetav, ma arvan. Nii, kas on vastatud ka teisele küsimusele? Ja me palume siis ka teise küsimuse vastused. Nii, mille kohta soovitaks kõige rohkem kuulda? No loomulik, kuna tulemuspõhine oli esimeses kõige vähem saanud punkte, siis siit sai ta kõige rohkem, ehk tahetakse kuulda siis, kuidas tulemuspõhiselt juhtida oma organisatsiooni. Ja teine, mida tahetakse, on kuidas rääkida üks hea edulugu. Ma loodan, et te saate täna see konverentsi jooksul mõlemat. Kui ei saa, siis ma tulen lõpus ja räägin teile veel paar edulugu, vähemalt. Nii, aga korra küsin ka siit saalist. Kas on mõni muu ootus teil järsku? On teil mõni küsimus kohe alguses? Selle kompetentsi mudeli tänase päeva kohta. Olete, kes on juba nutiseadmetesse nüüd sisse läinud, mul on palve, ärme sinna sotsiaalmeediakontodele praegast pidema jää. Et sealt tuleme välja ikka, et paneme telefonid siis vaikselt niimoodi hääletult laua peale või sahtlis ära vahepeal, et pärast saab jälle nagu vastata küsimustele ja minna edasi. Te olete väga vaiksed. Saaremal küll nii vaiksed ei olnud. Aga mind hoiatati tegelikult Pärnus on kõige teravamad. Et kui ikka küsimusteks läheb, siis nagu neid küsimusi tuleb ja häid küsimusi. Ja selleks, et häid küsimusi teha, see on kaks võimalust. Üks variant, kasutage seda sama äppi. Seal on kohe selline koht, te leiate sealt, et saate esitada küsimusi. Need tulevad anonüümselt mulle meili peale. Ma tõesti ei tea, kes on saatnud ja kust, aga tuleb see küsimus mulle. Ja ma esitan selle küsimuse siis ettekandjale.
peale tema ettekannet. Teine variant on muidugi see, mida ma usun, et tegelikult Pärnu inimesed kasutavad ikkagi meelsamini, on see, et kui on ettekanne läbi, siis antke kohe märku ja esitage oma küsimus otse. Meil on mikrofonid olemas, nii et see otse küsimus kõlab ikkagi õigemini ja mina võib-olla siin interpreteerin neid küsimusi kergelt, et parem on ikka alati otse küsida. Aga kuidas on tuju praegast? Hakkab looma, ei hakka? Väga vaikne. Tundub täna olevat draamateater, mitte selline mõnus päev. Aga lubage mul siis sisse juhatada tänase päeva esimene ettekanne, kelleks on Kristi Mikiver. Tema on Haridus- ja Teadusministeeriumi õpetaja osakonna juhataja. Ja tema räägib meile siis sellest, milleks ja mis see kompetentsi mudel on. Aitäh ja mõnusat konverentsipäeva algust teile!